be that? Hello, sir. Wetin happen? Please, are you retaining or you are checking out? Kind question be that one? I'm checking out, but it's not yet time now. Sure you dey call disturb my sleep. Which kind talk be this one na, bros? It is 12 o'clock already. It's either you are retaining or you are checking out. Na simple question. I said I'm checking out, but it's not yet time. Which kind question be that one? For this kind, wait, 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 I dey just 12, after 12, you see whether I'm checking out. No be juju be. For hotel when I just rush, 10 p.m. yesterday night when I rush enter. Abeg, bros, abeg, as you take rush enter 10 p.m. yesterday, rush like that come out, abeg, 12 don knack. Wetin dey do this one na? For hotel when I pay 30,000, make I just rush comot, not even up to 10 hours. E be like say your head dey touch you dey, bless you, head dey touch. You na when I dey even dey manage. Eh? So, bros, you get mind dey open eye for me because of say I be staff for here. You dey open eye for me. Okay, no problem, no wahala. I know wetin I go do. Run o. See, I swear to God, if no be say I be staff here, wallahi, we go dig. Abi we go come outside. What you dey punch me that for? What you dey threaten me? You dey threaten me o. Mo better. Jesus. No, mo better now. You wan follow me there? Mo better. Jesus! Jesus. Wait first o. You dey follow me dey bet, abi? Wey get up to 12 boys for office. Jesus. Na you dey follow me dey bet, abi? Chidiadi. Fear no dey your eyes, abi? Go ask about me for Warri. Me, na me be Big Shema, me be Diamond DZ, AKA HK Shema. Na you follow me dey bet. No let me catch you for house, I go break your leg. Una dey package o. Where you run? Something wey bad for this you.